Hello, everyone. Good afternoon, my lovers, my lovely people. How you all doing today? Welcome back to my channel. If today na the first time wey you take dey come across my channel, please do not fail to subscribe. Help me to share, like, leave a comment, and don't forget to hit the notification button in case I upload any video, you will be the first to know. Hallelujah. So today, I come talk to us how to build our faith. I wan talk about faith today. You know, wetin we go do for our faith to build. How to build faith in the Lord, how to build faith in Christ Jesus. Hallelujah. So, if you know say you be that type wey be say you dey find am difficult to get faith, you dey find am difficult to trust God, because a lot of people are passing through that situation. I was once there, you know. So, because if you no get faith in God, say you don't have faith in the Lord, no matter the prayers wey you go dey pray, no matter the fasting wey you go make, say you no get faith, that prayer no dey go anywhere. The prayer cannot go anywhere. God cannot answer it. Because it's just, for example, you wan go ask your papa something. You know, you go dey doubt, "Ah, this man go give me this thing so. This my father go give me this thing wey I wan request. I'm not sure." You know? So, your father, and your father know say you dey doubt am, you no trust am. He wey bring you come this world, you no trust. When you answer that thing, he go play deaf ear to you. He no go listen to you. So, that is why it's very important for us to have faith in Christ. It's very important for us to build our faith. Okay? Like, all these things wey dey happen now, like, this sickness, this infirmity wey say be COVID-19, then na COVID-19, then na coronavirus, I don't know. China virus, wey just dey fly all over the world now. I cannot say all over the country because almost all the world now, na the thing come dey. So what am I trying to say? Like this thing wey dey happen now, wey be say everybody dey inside house, a lot of people dey fear, a lot of people dey panic, dey ask theirself, "Ah, what is going on? Is the world coming to an end?" My dear, me, the thing no dey shake me. I'm not afraid. I'm not panicking. Do you know why? Because I know the God that I'm serving. Because why? I don dey hear am say something like this will come. Don't get me wrong. Just wait, let me explain. I dey go church and I dey listen to men of God. I dey listen to my pastor anytime they preach. They always dey preach about end time. When the end time is coming, when the coming of Jesus is near, things wey go dey happen, like things like this, na e go dey happen. Like things wey just dey happen so. You know, nation go dey fight theirself, wife against husband, brothers against brothers, you know. Na things like this na e go dey happen. And our Bible also say it, that when coming of Jesus dey close, different kind of strange things go dey happen. Things wey be say since your mama and your papa take born you, you never experience am go dey happen. So, as e come dey happen now, I'm not afraid because I'm prepared. I don hear am. I don know say something like this go happen. That's why the important to listen to the word of God can also build your faith. E dey very important to listen to the word of God. It's very important to go to church. Like some people always say that, "Ah, no be to go church. It's not by going to church that makes you a Christian." Yes, I agree with you, but it's very important for us to go to church. It's very, very important for us to study the word of God, for us to study the Bible. It's very important. It's very, very important for us. E go help us to build our faith. E go help us trust in God. E go help us dey strong. As I say before now, because of church wey I dey go, because of the word of God wey I dey listen to, wetin dey happen now no dey shake me. I no dey fear. I no dey fear because I know say something like this go come one day. Because Bible talk am say when the coming of Jesus dey close, strange things like this na im go dey happen. So for that, I'm not afraid. Instead of me to be afraid, I will be reading the word of God, praying. So today, I wan tell una how to build faith, how to have faith in God. Okay? It's very, very, very important for us. So if you have your Bible there, just turn with me to Romans 10 verse 17. Hallelujah. Hallelujah. So turn with me to the book of Romans 10 verse 17. Praise the Lord. Romans 10:17. Okay. Thank you, Jesus. Are you there with me? So, Romans 10 verse 17. It said, "So then, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God." Now see wetin Bible talk. It's not me that wrote it o, it's Bible. That is the word of God. That is the word of God. When you are going to church, when you are studying the word of God, when you are listening to the word of God, my dear, you will not have fear. You will not have, hallelujah. So you see, faith grow by hearing the word of God. You build your faith by going to church. I know say no be to go church make you Christian o, but it's very important for us to go to church. It's very important for us to study the word of God. Word of God is very important for us to study it. It's very important for us to listening to word of God, so that we can help ourselves to build our faith. Because if you no get faith, my dear brother, my dear sister, no matter the prayer wey you go pray, you are just wasting your time. You are just wasting your time. So, like, things wey dey happen now, a lot of people go dey pass through trials and temptation wey be say they go find am difficult for them to have faith in Christ Jesus. I first dey there before God help me, and with the help of the word of God, with the help of the church I'm going, wey I fit take build my faith. It's very important for us to have faith in God. When you have faith in God, you need something from God. You no need to kneel down pray. God already know wetin you want. He go give am to you. Okay? Like some people that always give excuse, "I no wan go church. Somebody offend me." Really? Somebody offend you for church? That's make you just decide that you don't want to go to church. Like, seriously? You don't want to go to church because someone offend you? You are just deceiving yourself. You are just doing yourself. You dey do yourself. No be that person wey offend you. No be that person. Because one, you are not going there to serve pastor. Two, you are not going there to serve church members. You are not going to church because someone offend you. If to say the way they all share the grace, you just carry your bag, face the road of your house, somebody no go offend you. Truth is bitter to say, but we have to say it. A lot of people, they go stop church. You go ask them, "Why you no dey go church?" They'll say, "Somebody offend me." Seriously? Like me, after when we don just share the grace for church, we just close. I dey carry my handbag, carry my children, we dey comot. My husband and I, we dey comot, except say we get women meeting or my husband get a men meeting. Men get meeting or women get meeting. Maybe na women get meeting, my husband with the children, they go go inside car go wait for me. Say na the men get meeting, me and the children will go inside car go wait for my husband. I no dey stay say I wan dey talk. When you go after closing, you come dey stand dey greet mama, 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 Success, how you dey na? This one, you come dey see who you dey greet. Na there you go see who offend you. Na there you go see who no offend you. I did not say you should keep malice with your church members or make you not talk to your church members. But just to avoid this one offend me, this one no offend me, you have to do it that way. After close, you just pick up your handbag, you go your house, you know. So thank you so much. Please, if you be that person wey be say your faith dey wave, just try carry Bible, study the word of God. Anytime you dey go church, if you be say you dey go church, you be that person wey dey escape where pastor for dey preach. Just try sit down and listening to what your pastor is preaching. Then you go see say your faith, you go fit help build your faith by yourself. Thank you. So, thank you so much for watching. I have to go right now. I really appreciate. As I said before, if today is your first time, please just subscribe, share, and like. Just leave your comment. And don't forget to hit the notification button in case of I upload any video. You'll be the first to see it. Thank you. God bless you all. Love you. Help yourself to build your faith. Bye.